može. Okej, zipa sad, ja. Pozdrav za moje prave jebače, ovaj ortak se uzeo u gaće. Jer ne može protiv samuraja ovog boga freestyla. Jer debra, ti furaš puma, došao si na battle, izgubit ćeš i kuma, i sebe, i debra, kogod tebe jebe. Družbeni si debra od stare lepe vrene. Da te udarim debra sad ovdje, gdje je brate Fox, u prevodu lisica, bivša ti je riba, a jebe se ko misica. Ne debra, najbolji sam ovdje, lovim pličku protiv anakonde, zašto se debra zoveš Fox dekan, vrtiš se ko pička, ja sam ti dekan. Treba brate, ideš na fakultet, ali jebeno sad ću da te grunem. Pozdrav ljudi! Jedan, dva, slušaj! Za tebe sam majstor, za tebe sam Tesla, ovdje stoji reper, vamo stoji persa. Seka persa, ovo je tehnodrom, ti me zovi sekač, ne znam ni tvoju, ni jednu pesmu, zato bacam pozdrav sada za česmu. Moja česma meni čuva, brate, leđa, nemoj da me gledaš, nemoj da si vređaš, vidim da ono, brate, kosa ti je seda, jebem te skuza, brate, jebem te ispreda. Srđe, brate, podržava pesme, mene ovdje sad voza, brate, ekser, ajmo malo podršku za nogu sada žoksa, ovdje stoji pička, ovdje stoji Konan, brate moj, vucam, brate, brate tvojka, ti si obična dojka, ne može da prođe me sa nulaj, zato kurac kutlaj, slušaj, vidim na bini da gubiš se, Fox dekan ovdje, brate moj, ruši sve, i došao sam vamo malo da ti zakiberim, posle tvoj šošiljak, Frankie Ribery. Ali, ljudi, Boža mi vidi se, čim je krenuo sve. Idemo još jednu rundu, živi ne može da se odluči. Muno, DJ Muno. Za tebe sam Biggie, za tebe sam Tupak, ovdje stoji reper, ovdje stoji šupak. Cršim ti na šupak, cijela tvoja prijava jebeno i glupa. Slušaj, ne možeš brati protiv mene jer ovdje došao je sad od sebe. Mi smo brate pali sa severa, dođemo ovdje povedem 2-3 repera, 2-3 vegeta jebeno isproziva, pošao si ovdje jebeno da isproziraš. Bez obzira ti hitam, ja sam sad poravljen Atlantida, sada vas da hitam, dođi stakni se kurac da mi stištaš, samo rek, kuraš kao grek, došao sam ovdje da uzmem breg. Večera sam nadal, ti si brate Đoković, nemoj da se nadaš. Opa, idemo od treće. Okej. Pričaš u kreku, ništa ne vredi, zajebi krek i uzmi jedan pensetin. Treba brate malo da se smiriš, ti si kao promaja po modima mi piriš i sada me gledaš ovdje u
si jednu rutu, bre. Možemo ovo sutra, smrdiš mi se brato, vajata utra. Čekaj da ga uvatim sada iz početka. Tvoja riba voli, crcima na puši. Kako je to štroka, operite uši. U koje sada gledam, idem ovu uličicu i ne se da se predam. Kada tebi kažem, ajde sada žive, neću te spasiti, niću si tibe. A ja ne slušam, ovakvu pički odavno se gušam. Ajmo sada, cijeli nebeni dom, ko ovdje kaže da je nekad Rom. Neka podršku mi daje, Alan Ježanjo, sada će ovdje snaje. Nečije debra ako se kući, bolje bi mu bilo freestyle da uči. Nego što se kući zagde ispred mene, ti si mali Eos, idi se civene. Uvek sam sjebavao takve piške, crna ti je majica, konakla i rubirke. Možeš sine, sada beži siter, sad moraj rekao mi ako smešno zvuči. Došao si ovdje protiv posla da se kući. Dobra, ne znam, ne jednu pesmu tvoju, zato jer kesu stanka dušu, brate moj, svaki dan ti si narivan, ali nisi kraj. Za tebe sada sam Conan, ovo je vrućina, poput tvojka ne volim dječake, ne volim ni Split. Ja sam pravi lik, a ti si flik, samuraj klek, skloni se od mene, pravi hip-hop, ne trčati kroz vene. Imaš pešan kajiš, imaš pešan tike, mogu da pomenem još jedno pričke. Ti još da ne ličiš, nema da se tičuš, pešan si mi tebe kao Goran Kičić. Goran Kičić, dođem ovdje brate i razdorim ti pričuć.